Haimena ze ibe tingchua, I Awang Riame, namai gu Zeme News ma nsa ge kelum de lei. Namai gu ma nsa railangbe. Zi 22 keu kum 2023 mai ge Nagaland Police benai Assam Rifleme herua lu ze joint operation tewbe gene, danai kakge Arunachal ge road constructionme bau hangchumme ze NSCN-IMme ne tuitat nibe bau ze namai mina hangkat ze Nagaland Police benai Assam Rifleme ne nripat gai zai hangkereu katme ze arrest tui ni de lei ze sa lei. Zai chibe bam ze Padumpukhuri area gene tui de lei ze sa lei. Zai chi hangkereu katme ze tuibe ruage mina hangsekuime NSCN GPRN of Akato Chopi kiangnam bau lei ze sa lei. Reportme ne sa ze NSCN GPRN Akato Chopi kiangnam bau dane gimi ramme zai kero ramme nimpat de lei ze sa lei. News reporterme ne aige penui zi benai penui tingkum du raw gai ze lamui lei. Railangbe ge Isato Aye tingkum zene 36, zai Niputo Jimomi tingkum zene 28, zai Kakuga Jimomi tingkum zene 30, zai Kugalu Chisi tingkum zene 42, zai Vikesh Ayemi tingkum zene 58, zai Hukato Chopi tingkum zene 49, zai Avika Chopi tingkum zene 37, zai Tokato Aomi tingkum zene 32, zai David Yeptomi tingkum zene 40, zai Loko Lerena Mo tingkum zene 34, zai Awoto Aomi tingkum zene 18. Ai hangkereu katme bau zi de lei. Zai report seube tak ge NSCN-IM ne chi mina hangkat ze nim lu ze lak kat pei bei na mpat kai dai gu lei ze acheu sabe kuâ seu lei. Zai chuna penui gu case ze East Police Station Dimapur ge register tew gai de lei. Zai penui dagene kero tuibe pe ramme 0.22 pistol benai magazine, zai 0.32 pistol benai magazine, zai peime gu letter, zai mobile phone, zai mâ keda dabe ramme nimpat de lei ze sa lei. Zai Arunachal Pradesh ge nzenai zi 22 keu kum 2023 mai ge NSCN-IM rebel bau security forceme penui taime wangchang mak ge penui ne surrender tew gai de lei ze sa lei. Reportme ne sa ze chi National Socialist Council of Nagaland, NSCN-IM bau ze Isak benai Moiba kiangnam bau lei ze sa lei. Zai Assam Rifle hangserukme benai Tirap District Policeme ne sa ze penui dagene gimi point ramme zai penui gu hênamkia po ramme penui dagene tuipat de lei. Zai airunne mak ze Major Victor Tangkhul benai Athor Tangkhul dagene du penai po zai penai teibe kero ramme gimi ramme tuipat de lei ze sa lei. Zai nzenai hezie 22 keu kum 2023 mai ge United Democratic Alliance, UDA, Chairman kachibepeu TR Zeliang ne sa ze henai kum kum 2022 Christmas suage Naga Solution, Naga kedei ngau rabe hangge pebau herua lu ze kie pat sing ra tew gu lei ze pa ne mediame suage sa lei. Zai pa ne mina hang 60 memberme benai Chief Minister Nagaland Neiphiu Rio ze pesuibe sam pau gai de lei, UDA Chairman hangge pechu kelang gai beibe ziegene. Zai Manipur nggeuki Sirao Makha Leikai nggeuki tai gene Chinese grenade, Chineseme gu bomb pepuitewbe kena ngaudau de lei ze sa lei. Zai chi grenade bomb pepuitewbe ngaudaube kuâ seu lu dege bomb disposal squad, bomb tew kanggame bau Manipur Policeme wang ze nchat 11 hige bomb ze tew ngga gai de lei ze sa lei. Zai Abdul Kalam tingkum 56 pepeu zi Ibobi ne Kabeisoi Mamang Leikai under Heingang Police Station ge chi bomb ze pa ne peichang gai de lei, nchat 2 pi hige. Report chai su ze chi MD Abdul Kalam ze NPP candidate Khurai Assembly Constituency gu lei ze sa lei. Zai Nagaland Dimapur Aoyim kum kelo ge candle gene perunne hemi taupat ze kelak kat ka ru ni de lei. Zai seuwangbe tak ge peki gu property kero ramme ru kam ni de lei, zai kane ziemmena mi de hezam lei ze seu lei. Zai wang dai rabe kum 2022 Manipur Legislative Assembly election ge railangbe tew ze senior citizenme zai COVID-19 gene kanrame zai penui pi sia ze bamme zai kanrabe gene polling bam ge wang ze vote tuâ ra hangge chang lak ta dime hangge du penui ki penui ki gene tat chang ze vote ze tuâ kam gu lei ze Chief Election Commissioner, CEC, Sushil Chandra ne sa lei. Henai kum kum 2022 gene Manipur ge aigum ze penui ki gene vote tuâ rabe kumpatbe ze railangbe rei lei ze sa lei. Zai the Central Board of Secondary Education, CBSEme ne sa ze CBSE pakenabe exam kai rabe class 10 gene 12 gu keramkeu hezie 26 gene kaichu gu lei ze sa lei. Zai Kerala ge mina hangkatpeu petingkum 23 kau kedei tum keu gene keuchu gai lu ze ngkeu lak ti ze tak tew mak hedui sak mak ze langna bam gai lei ze sa lei. Report chai si ze bezi ze R Babu lei, pa ze Malampuzha Mountain kedei tum pa keuchu lu ze ngkeu lak tibe ziegene tewsak tew mak hedui sak mak ze langna ne bam gai de lei ze sa lei. Zai pechu ze hezie 22 keu kum 2023 mai ge Indian Armyme ne nripat gai de lei, zai pechu nguakeu gai de lei ze sa lei. Zai the State Election Commission Assamme ne zi 22 keu kum 2023 mai ge sa ze polling 80 municipal board election bam rabe kezingkeu hezie 6 mai ge bam gu lei ze sa lei. Zai vote counting, vote sei rabe mai ze kezingkeu hezie 9 mai ge sei dai gu lei ze sa lei. Zai nâlangbe file nomination tew ra hangge fix date penui ne rang gaibe ge kenakeu hezie 15 gene 17 lungge nomination ze file tew kam ra lei ze sa lei. Alok Kumar ne sa ze vote kai rabe ze electronic voting machine gene haimena kai kam gu lei ze sa lei. Zai Assam governmentme ne Pradip Bania, DGP of Assam, Nagaon District gu DGP ze suspension tew rabe, suspend tew rabe ge kum pei gai de lei. Cheube za Nagaon District ge former student leader petingkum 22peu ze danai kakge gimi ne kapbe ge pa du kakezau lei kacheube seuwangbe ziegene pechu suspend tew ra hangge Assam governmentme ne kum pei gai de lei. DGP, Director General of Police Pradip Bania ze Nagaon District gu lei ze sa lei. Pechu ze suspend tew mak zai ndu DGP benai SP du ze Nagaon District gene transfer kelo ze tew to ra lei ze dam lei. Zai Hindi film gu Bollywood actor pe zi Sonu Sood kacheupeu du ne gari accident tewbe ge merangpeu petingkum 19 kau chai rabe gene pa ne nri pat kai de lei ze sa lei. Gari accident tewbe pesuagene pa ngau lu dege pakwang ze kelo ze herangpeu accident tewpeu du ze pau lu ze hereukime geu ze mâ kanangbe leine kecharangkang zai pechu kateleube kanangbe leine pa ne pei ze teleu mi ze pechu nri pat kai de lei ze sa lei. Anui ne seube tak ge chi Bollywood actor Sonu Sood kacheupeu zene Indiaram ge kelaksiame ze nga kangkiebe kuâ ramme seu de lei. Zai pechu ka'nchâme ramme zai pe gu fanme ramme ne pechu kube ze real hero ze ku de lei. Zai zenai zie 9 kenakeu kum 2023 mai ge Manipur ge COVID-19 pelane 188me je new case test tew pa kedai lei ze sa lei. Zai mina hangname COVID-19 herarit gene chai di de lei ze sa lei. Zai pelane tew ze chuna Manipur ge COVID-19 herarit gene nra ze active case bamme 2704me lamui lei. Ministry of Family Health and Welfare ne marasam pau gaibe chai sui ze zenai zie 9 sum mai ge pelane tew ze Indiaram ge COVID-19 case kechibe pa kedaibe 71,365me je positive test tew pa kedai de lei. Zai pelane tew ze Indiaram ge COVID-19 herarit patchube gene chuna changbe ge case patau dime crore 4,04,10,976me patau de lei ze sa lei. Zai pelane tew ze chuna Indiaram ge COVID-19 herarit gene nra ze bamme 8,92,828me nra ze lamui lei. Zai pelane tew ze Indiaram ge nzenai kunta kang 24 lung gene COVID-19 herarit gene nra lu ze i dai dime 1,72,711me i dai di de lei. Zai pelane tew ze COVID-19 herarit patbe gene chuna changbe ge Indiaram ge i dai dime crore 4,12,8069me i dai di de lei ze sa lei. Zai nzenai Indiaram ge COVID-19 herarit gene name nsin zai chai dime 1,717me chai di de lei. Zai pelane tew ze herarit COVID-19 patchube gene chuna riâ changbe ge Indiaram ge ziemmena pelane chai chang dime 5,05,779me chai chang de lei. Ministry of Family Health and Welfareme ne marasam pau gaibe chai sui ze paulia gai de lei. Namai gu Zeme News mansa aigene loi gai de lei, ningnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze aipau channel share, like zai subscribe tew gai lau. Zai ningnui lungwang chang makbe zai seu chang lakbe bam zai na comment tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.